Ma bi xêrê sima rê. Ewro ez sima rê qesa Apê Birazay ra qesey kon. Apê Birazay ra se kerdo? Apê Birazay ra sonê arê, korek birdo, korek rênê ra, poviku pozenê. Ke çê de domanî estê, çêl çuk esto, vêsanî, non çin o. Na qesa waxtê vêsanî de, tenge de ena qesey kerdene. Kalikê mi Mursayê Silêman ra manda na qesa. Î ma rê qesey kerdene çike. Benê korek rênê ra, anê miştê kenê, ci ra hawt tenê poviç vejînê. Hawt poviç vejînê. Nika na hawt poviçî hem birazay rê hem apî rê kêm yenê. Çike çê de xeylê mordem estê. Çêl çuk esto. Ap vano ke, biraza vano, bê vano, kam ke zurê de rind kerdî, qesa de wese vate sa, na hot poviku o teyna bero. O teyna bero. Biraza vano, ya ap, ça nêbo vano. Ê de vano vaze ap. Vano vaze. Ap vano ke vano, rozê mi lêyê mi esto. Mi va sêrî hostawo biyar na lêyê ho qilay kirî. Lêyê ho qilay kirî. Sono do hostawo cinêno. Vano na lêyê mi vano handê ke girs o vano. Vencê na çakutanê na hostawo jüvîn nisono. Nisono. Biraza vano, wey, ne ap ap, Heq adirê to rê. No senî tenzuka, no senî lêyo henêno girso ke vencê na çakutanê hostawo jüvîn nisono. Vano biraza ma hîn, êndî tu çiqa fam kena sa. Vano hîn. Uza ra tepîya hêna vano. Vano ke rozê mi berdê vano, çigita hengurî vano, mi kaleka çem de kerde binê hêrdî, roza bîne ez vesto ra şîyo, rine mi nêda ke na çigita hengura mi rêwîya, ta şîya fişa bi destê bovîrî. Destê bovîrî. Rêna mi nêda ke çi kewran, çi qatir golij, çi milet esto sa, na lêya mi ser o êno naver sono bover. Êno sono bover. Biraza vano, wî vano, ap ap, sey bî ap. Na senî lêya hen, na hen desindî bî, handê qeyim vineta, na handê milet, na handê kewran, naye ser o na sono bover. Sono bover. Ap vano ke, ma sa vajî biraza vano. Ema qesa mi na hande wa. Ez na hande von. Na hande von. Na vace biraza vano. Biraza vano. Vano apo vano. Emi vano, roze vano, 50 pêtag mêsa mi esta. Ez roze hek son nayno moron. Roze mi şîyo mord ki pêtega mina peyêne de vano, jü mêsa mina de kora lenge vano tey nîya. Tey nîya. Ez fetelîyo, çerexîyo, nata bota, mi se kerd sa nêdî. Nêdî. Ma ardê goçin tîk kerdî. Goçin tîk kerdî, vejîyo be gilê goçinî. Vejîyo gilê goçinî. Rêna mi nêda ke vano, mêsa mina de kora lenge hoa dustê sayirunê Qeresur de, kaleka gay de keda citê. Keda citê. Ma ard dîçê ho ospor kerd, ez şîyo, kaleka gay ra mi mêsa uya da kora lenge vano mi guretê, amo çê. Amo çê. Rêna mi nêda ke mîyanê dîçê mi sano ci. Sano ci. Mi se kerd sa, cayê mi toayê nêdî ke na mîyanê dîçê ho wes kirî. Çike mi se kerd sa, toa nêdî, toa nêdî. Rêna mi nêda ke xozê ho dot ra êno. Dot ra êno. Ez şîyo lewê xozê mi, ci rê va ke, bao to ke Heqê ho nas kena sa, mi rê toayê vazê, na dîçê ma ho nalêno jîbino zerre de, mîyanê ho sano ci, dirbetîno. Mi rê toayê vazê, na dîçê ho ez weş kir, wes kir. Nêvano babo aye çi esto? Vano su bîya piro gozu pira ke vano, desinde beno wes, beno wes sono. Vano ez şîyo piro gozu ard kerd mîyanê dîçê ho ra. Roza bîne ez şîyo, o çik o. Eke mîyanê dîçê mi ser o, lêya de gozu ho vesta ra, vesta ra. Son na goze birna birnon, purt kon, Hel kon, se kon sa, roza bîne son nîyadon ke onca hawa rewî ya, rewî ya. Onca rozê şîyo ke lêa goze onca vesta ra, bîya berz. Reyna mi nîyada ke goze sano bi zî, lêy bin de ênê war, bin ênê war. Mi va se bikî, sêr na goza xo bîyar rosenî, rosenî. Mi şîyo sexê gurd ardî, vejîyo goze ser. Goza mi rindek sanê ro, amo cêr, amo cêr. Cêro mi reyna nîyada ke qanqostê ho gile mendo, gile mendo. Mi va reyna ser nîvejî. Bîyo bi kelpiçê gulî ro, seke mi verde ra, reyna mi nîyada ke goze ser o qoza axpîne vest ra. Qoza axpîne vest ra. Va, wax, wax, wax. Va no çik o? Dîce mice bin de yo. Bin de yo. Mi va se bikî, mi va sêr na axpîne ho ho rê biramî. Çike xora jû hêgayê ma esto, yê hêgayê ser o çî ez ve birayê ho ra vano, roza Heq ma ser o dame pêro, jûbîna qesû vame. Nika na hêga ma rê uza amo ra comêrdî, ez sêr na axpîne zor biramî bîrî. Vano mi ard gawo jû kerd na pistino, gawo bîn çî kerd o pistino. Mi nîrê na ro hermê ho ser, goze rê vejîyo ser şîyo, vano mi axpîne ho ramit amo. Amo. Nika amo çaxê çinitene, vano apo. Mi vasturê awo girêtê, ên bi erxat ra mi va sêr na axpîne ho biçinî. Sêr biçinî. Reyna ê şo, mi nîyada ke cêr dustê axpîn de lûyê xo ortê axpîn de. O nata bota çerexnena, axpînê mi fîna hurî, fîna hurî. Mi va wax, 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 wax. Vasturîya ke mi dest de mi verda ra. Dima a vasturîye vano şîye kute be qina lûye. A lûye o nata çarna, bota çarna, amê şîye. O qozê axpîn mi rê çinit, est be herd. Est be herd. Seke nîya vano, ap vano ke vinde, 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 vinde. Heq vano, qedayê ho çî, belaya ho çî to de vano. Berê na powuku vano, tek tena bore vano, xeynîmê to bo. Seke hên vano, biraza vezeno na powuku nano ra hermê ho ser, cêno ra sono. Qe nivano ke apa buyucu masa vano na jûyê çî, yan çî di tenû çî to bero dimanê no werê. Na qesa ma ê ewro na hande. Hata rêna bimanê weşîye de.